Атырауда газ құбыры жарылып, көп қабатты тұрғын үйден өрт шықты. Оқыс жағдай кеше кешкі сағат 17:30 шамасында болған. Тілсіз жау аздаған уақыт ішінде 10 шаршы метр жерді шарпып үлгерген. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Құтқарушылар мен тәртіп сақшылары нысандағы 30 адамды дер кезінде эвакуациялады. Аға, шығыңыз, аға. Аға, кетіп отыр, шығыңыз, аға, тез-тез-тез. Күтеніп отыр ғой. Жорда, hiç kim yok mu? Nasılsın patiyeniz he? Evet. Evet, bak, karatı kıyıda. Sırf karatı kıyıda.